Haba paijak ti prasa hamkrai mothani sakthar mungbai hanyohai masing jorani kachangma jorawo chayasugya nukhungo ri kutung bagmani bisingtei lukurokni jengjalbo katirwano tai kok kahambo pirtei baithang yakungbai chukjak basanani wo kok kaham nangmarokno sanani bagui kwbangma juda juda haba phang eba je nangkukmani hapangni habao habanogo samung tangi thangjak officerokni khukti kok bitirok kacharmani panda tini songchajakha hejamar ardi blogni bising khobjaknai gojo parao o parani kaisa rwngnok nokhlao songjajak koklam pandao amchaini 136 jona chugya nukhungrokno kombol ri bakha tai ri kutungrok chubachuk khlaima bai baksa borno kok bitirok kacharikha tongkha haba pajak ti prasa hamkrai mothani chairman Shombu Deborma president Kondoram Deborma tai GS Orun Deborma no khobui mothani juda juda adungrok o salni pandao ri bagmani tai koklam pandano karibo haino TTAADC ni mobile medical unit ni berek ni bakhakti bahanyo o salo o pandao no health camp bo khlaijakha aro kwbangma borok sak naijagui maganang bithi bwrairok nahakha tai nangmani doctor bai malai sak hamni kokram rokbo salaikha obahai samungbodang no nokhlao manlai kami amchani lukorok kwbangma khatonglai phailaikia sak naijak laikha tai okra chakrani kogrokbo khnawi bwskangni langmano thinangni kaham lamano naitugui manlaikha tai obahai panda khlaimani bai khatonglajak amchaini okra chakra rokbo haino obahai keno mokhango mani mokhang nuklaikha a pandao thangnai narwai rokbo haino jagao tai tam bom hai samung khaijagui tong তিনি ডিসেম্বরনি 3 তারিখ 2025 গজ কামি হাজামারা ব্লকনি আন্ডারো অর जों हाबा पाइजाक तिप्रासा हामक्राइ मथा नि उंगै फाइलाइखिया चिनि बरक रक ओरै बरक रकनो बसाकमानि रि रक कम्बल रक थांनानि नै ओंखाय जों अर कम्बल बागै दङ ताबो हेल्थ कैम्प दङ एडिसि अथॉरिटी बाय मिलि लायै कायसा हेल्थ कैम्प दङ हेल्थ कैम्प चलि दङ बरक रक साक दाजागै दङ abono karibo chini ri kasam rok ব্যবহার খাইjak অথচ kaham ri aborokno bo जों tini ti phaikya borokni bagai kai borok bo nai janjaja hamjakmani tumui manthotok nai borok abono bo ti tonglayo kai जों tini oro phaiye bojo kamio phaiye ri rok bagai manmani bagai bisa misa phale जों chubai mangka chini borokno ri rokno abon bagai जों kha tongthoka এবং ও এলাকানি বড়রবো जों हामबाय मा जानांगौ बिसेसकै बर दैसा मन्त्रि ভিলেজ कमिटिनि बरफरनो बरफ दिनै जोंनो चुबाखा अ प्रग्राम खायतानि नायथावके प्रग्राम खायतानि কয়জন আরগ্ন রজাকারম जों दिनै अर प्राय 150 बरफनो जों तामसाक जरा रोखा कम्बल बाखा ओमफ्राय साक बो नायजाखा प्राय 60-70 जन मतो बरफ तामसाक जरा साक नायजाखा ओमफ्राय ri kasam bagmani to tai kono hisab kari khe abo borok hamjak lai talang tonglayo ke chini member of je tongmani nogo abor no tubui borok ni bagai tiri जों tui phailai ja hamaisa moi sagradi bahai tini ori rok mangkha tam mangkha Blanket kangsa mana kai nong nok khibiango yang sadra basi gojo parada hanjak na oino Gujra sabdri ang taisa thangota tini oro ko tam bag ba boro amle tam blanket bagu ni khang tai tam bag angbo pakuma yak ni amla khang ke tini oro o mani man ma bai nogo tam o mane kosto ri rok khe eme kasang mani bai kosto rok mani tong matong ai ko man khaba taru mane kuluya jaga pungkha ke kang busumang sanong nogo poribaro kang sama hata anisi tai nok di borong man liya ba mayak gai obahai rok je mane yafar tongnai rok borni bung rok le sajaman motha ni bung rok khkhna ka ro haboro ama bung rok to member channel rok de bung sai pari jar ta bor sorkarni borok da na ko haba paijak rok da sorkani bor de hin ta boro chini gak sabani member rok ta sai ban bai na ang sasiwan hengke borok hengke chakri khlai
रिटायार दंजाक बरनि सरकारनि चाकरि पाइखाता हाइपान बर किसी किसी पेंशन मानो आ रां बाय बर नरमा कक्ता के नों बरनो कोनो आनि चैनल बिसिंतै हामबाय रगना मसो हामबाय नों फातायखौ निर्बुं खता मय कानु माला हा कानु माला कानु माला देबर माना नि लग दि लगी संकरि खा